Ukrain identiklik treni Kyiv metropoliteni Golodomornıñ 85-nci yıl dönümine bağışlanğan malümat plakatlarnen trenni areketke ketirdi. Plakatlarda 20-nci asırnıñ başındaki Ukrainanıñ adetleri, medeniyeti, ilimi kösterilgen. Bunıñ ile ukrain ziyalılarnıñ resimleri de bar. Bular basqılarğa oğratılğan ekimler, alimler, din adamları. Leyhanıñ maqsadı sovetler rejimi tarafından yoq etilgen Ukrainanıñ qudretini köstermektir. Tren dekabrniñ onuna qadar areket etecek. Ми поставили перед собою завдання Ögümizdeki vazife ukrain Golodomordan evel ne alda olğanını ve ne coyğanımıznı köstermek edi. Ukrain identlik treni leyhası yoq etilgen Ukraina aqqında tarif etmek kerek. Рух до європейських цінностей. Öz tarihımıznı bilmeden Avropa degerliklerine areket etmek imkânsızdır. Bu yerde bizim medeniy servetimiz ve belli adamlar kösterile. Bu sizde bar edi, amma soñra o yoq etildi. Ep ögge areket etmek içün bunı mıtlaq bilmelimiz ve unutmalımız. Ümüt etemiz ki, yolcularğa bu faydalı olur.